عطر اللهم قبره الكريم بعرف شتي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. E Puang, bau-bauang laloi kuburukeng malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya nasaba bau-bauang mawangi iya mompo'e pole ri pammaseta nenniya pappasalama'ta Puang. E Puang, akkamaseki nenniya passalamaki enrengnge appabarakkaki masse ri pangulukkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء والتواضع، يخصف نعله ويرقع ثوبه ويحلب شاته ويسير في خدمة أهله بسيرة سرية. Engkai mennanro Nabitta sallallahu alaihi wasallam tau matanre siri' namaraja affakatuna ale, alena muto cai ilafi kajena, alena muto teffangiwi fakianna, nennia alena muto ferrai susunna bembe'na, anrengngi alena muto tettengiwi lise bolana. ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم ويعود مرضاهم ويشيع جنائزهم. ويشيع جنائزهم ولا يحقر فقيرا أدقعه الفقر وأشواه. Nafoji mutoi Nabitta sallallahu alaihi wasallam fakkere'e nenniya tau feddi'e. Nenniya tudang mutoi sibawa mennanro. Nenniya nasiarai mutoi tau malasana. Nenniya nafatabbawa mutoi tau matena. Nade arega natuna-tunaiwi Nabitta sallallahu alaihi wasallam tau feddi'e. Iya nafanrasa-rasae akasiasingeng nenniya amalareng. ويقبل المعذرة ولا يقابل أحدا بما يكره ويمشي على الأرملة وذوي العبودية. Nenniya natarima mutoi Nabitta sallallahu alaihi wasallam tutunna tau matutue. Nade ariha nafuangengngi sewwae tau koromai anu naceccae. Nenniya joffa matoi Nabitta sibawa tauwe lampelangnge, nenniya tau punnaiya kerrangeng. ولا يهاب الملوك ويغضب لله تعالى ويرضى لرضاه. Nade areha namakessingengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam koromai arudde teppe'na. Nenniya nagelliwi Nabitta tau nagelli Fuang Allahu Ta'ala. Nenniya nafurennu mutoi koromai tau nafurennue Fuang Allahu Ta'ala. ويمشي خلف أصحابه ويقول: خلوا ظهري للملائكة الروحانية. Joffa mutoi Nabitta ri monrinna sahaba'na, nenniya nafuadai makkedai, faloangiwi ri monrikku nakarana natinrosiku malaika ruhaniyah. ويركب البعير والفرس والبغلة وحمارا، بعض الملوك إليه أهداه. Nennia natonangi mutoi Nabitta sallallahu alaihi wasallam untae nennia anyarangnge, nennia bugellae makkotofaro himara'e. Iya naddituangnge saisanna arung mangkau'e lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ويعصب على بطنه الحجر من الجوع وقد أوتي مفاتيح الخزائن الأرضية. Nennia nasellirengngi batue ri bua-buana Nabitta sallallahu alaihi wasallam narekko malufui. Namo maniha pura rifafoleangengngi koritu faggunci geddonna tana fitu lafi'e. وراودته الجبال بأن تكون له ذهبا فأبى. Nennia riera mutoi ri bulu'e sarekkoammengngi nancaji ulaweng nateana koritu. وكان صلى الله عليه وسلم يقل اللغو ويبدأ من لقيه بالسلام ويطيل الصلاة ويقصر الخطب الجمعية. Naengka ritu Nabitta sallallahu alaihi wasallam mabbokoriwi ada sia-siae. Nennia nafammulaiwi koromai tau newae suduppa nasaba bere selleng. Nennia nafalamperiwi sempajanna, nanafaponcokiwi katobba Juma'e. ويتألف أهل الشرف ويكرم أهل الفضل ويمسح ولا يقول إلا حقا يحبه الله تعالى ويرضاه. ويتألف أهل الشرف ويكرم، ويتألف أهل الشرف ويكرم أهل الفضل ويمسح ولا يقول إلا حقا يحبه الله تعالى ويرضاه. Nafakalebbi mutoi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam taffunnaiya lebbireng. Mabbunga-bunga mutoi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, naiyakiya de nafuadai siddi ada sangadinna tongeffa iya napoji Fuang Allahu Ta'ala enrengnge nafurioi koritu. وها هنا وقف بنا جواد المقال عن الطراد في الحلبة البيانية، وبلغ ظاعن الإملاء في فدافد الإيضاح منتهاه. Nakkoni maggangka laringenna adae, ada rifasinrupa-rupae, anynyareng malessi rifabbettangnge ri acco'na, nennia nalettukiwi toni koritu kedo kalla'na tau marukie ri lalenna fadang maloang manessa-nessai faggangkanna. اللهم صل وسلم وبارك عليه. E Puang, e Puang, akkamaseki nennia fassalamaki anringnge, fabbarakkaki masse ri fangngulukeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.